Ntawm no kuv yog Maiv Kawm Vaj, zoo siab rov qab tuaj ntsib nej. No yog hais txog ob kwv tij. Thaum ub ob kwv tij nkawd niam nkawd txiv yug tau nkawd los, tus tij laug nws tsis xav mus kawm ntawv ces nws hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias nws loj hlob los los nws yeej los mus ua ib tug tub ua teb xwb, yuav nyob nrog niam nrog txiv hauv zej hauv zos es yuav tsis mus kawm ntaub kawm ntawv es yuav mus ua liaj ua teb tom daim teb xwb, ua li ntawd yeej zoo lawm. Ces niam thiab txiv tseem nug tus kwv ces tus kwv txawm hais tias cia tus kwv mus kawm ntawv, ces niam thiab txiv xa tus kwv mus kawm ntawv deb deb tag kev lawm. Ces lub sij hawm ntawd mas mus ntawm Hmoob lub zos mus rau teb chaws cov zej zog loj mas chaw kawm ntawv nyob deb deb ces lawv ntim zaub ntim mov ntim khaub ncaws rau tus tub ces lawv xa tus tub mus kawm ntawv deb deb lauj. Ces tsis ntev tom qab no lawv loj hlob los tus tij laug nws los yuav ib tug poj niam, nws mus ua liaj ua teb txhua txhua hnub nyob hauv daim teb xwb. Ho tus kwv ces nws kawm ntaub kawm ntawv tiav hlo ces nws tag hlo niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv pab nyiaj pab txiaj rau nws mus kawm ntaub kawm ntawv ces nws kawm tiav los tom qab no nws los kawm ua ib tug coj noj coj ua, ua hauj lwm rau nruab zej nruab zos los ua hauj lwm nyob rau hauv hoob kauj hoob kas. Ces txoj kev kawm ntawv no mas nws kuj muaj nuj nqis vim hais tias tus tij laug nws ua hauj lwm ua liaj ua teb ces nws laus zuj zus ces nws tsis muaj zog ua liaj ua teb lawm, nyiaj los tsis muaj, tsuas tau qoob tau loo los nyob hauv vaj hauv tsev thiab tsuas tau khoom tom liaj tom teb tu tsiaj tu txhu los nyob hauv vaj hauv tsev xwb, ua lub neej hauv nruab zej nruab zos li nyuag pej xeem xwb. Ho tus tub mus kawm ntaub kawm ntawv ces nws yog ib tug uas kawm ntaub kawm ntawv tau txoj kev txawj ntse, lub hlwb ras siab, pom txoj kev vam meej. Ces tej nom tej tswv lawv txais nws mus ua hauj lwm rau lawv tej hoob kas, ces nws muaj lub laj lim tswv yim zoo thiab muaj txuj ci zoo los nthuav lub tswv yim tshiab kho laj mej pej xeem. Tej kab lig kev cai, kev khwv noj khwv haus, kev khiav hauj lwm rau zej zog ces qhov no zej zog hwm nws, zej zog pom nws lub koob lub npe tsim txiaj zoo ces nws mus tau deb thiab nws muaj nyiaj muaj txiaj, nws tsis khwv tiv nam tshav tiv nag, nws tsis tau mus ua si lub zog hauv daim teb, es nws ua hauj lwm sau ntaub sau ntawv hauv hoob kas xwb los nws yeej muaj nyiaj muaj txiaj khwv noj khwv haus li luag lwm haiv neeg tej neeg lub neej tham xab mais thiab. Ces qhov no yog ib zaj lus qhia rau peb sawv daws hais tias txoj kev kawm ntawv yog txoj kev zoo tshaj txoj kev nyob es tsis muaj txuj ci es ua hauj lwm hauv lub vaj lub tsev xwb thiab hauv daim teb xwb no na. Es vam thiab cia siab hais tias qhov no yuav los mus txhawb ib qho rau nej sawv daws, es kom sawv daws yuav tsum xav txoj kev kawm ntawv yog txoj kev tseem ceeb tshaj plaws, thiab txoj kev kawm ntawv yog txoj kev qhib zoo li tus kab ces, qhib lub nruas phoo rau yus mus rau lub txhab nyiaj txhab kub, thiab mus rau txoj kev nom kev tswv, kev coj noj coj ua, kev ua neej rau laj mej pej xeem rau lub teb chaws. Ces kev kawm ntawv yog qhov zoo tshaj os. Es muab los hais xaus li no vam thiab cia siab hais tias qhov no yog ib qho kev kawm zoo rau nej. Yog nej nyiam thiab no ces thov pab share nrog nej cov phooj ywg thiab pab subscribe kuv lub YouTube thiab tsis tag no pab muab coj mus tso rau hauv nej tej txheeb ze kom lawv pab saib pab mloog pauj mus. Nej hu rau kuv los tau 7633070106, los yog tias nej sau ntawv tuaj rau hauv kuv lub Facebook yog MBUSHAILUS ces DEE, ntawd yog kuv lub Facebook na. Es sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Thiab tsis tag li no yog lub caij ntuj tshiab tuaj lawm, yog nej xav yuav vaj yuav tsev no ces nej hu rau kuv tus phooj ywg Nws lub npe hu ua Odd, AOH Montgomery. Nws yog neeg Thaib txawj hais lus Askiv, lus Thaib, lus Nplog. Nws yog ib tug neeg phooj ywg zoo. Nws tus xov tooj yog 651 261 1193, 651 261 1193. Es sawv daws noj qab nyob zoo. Tsis tag li no hu rau Txhim Vaj. Txhim Vaj yog ib tug neeg ua se. Xyoo tshiab no nws kuj ua ntaub ua ntawv rau nej tej lag luam, khwv nej tej nyiaj txiag kom muaj pem zoo, es yog nej ua dab tsi los nej thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Nws tus xov tooj yog 651 285 8252, 651 285 8252. Sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug.